Lang sudo patora rong along ta karbi sengkan kimi ketelon dun. Mizang karbi ang long. Lang sudo patora rong along ta rong si chingrum pet pen karbi sengkan kimi ketelon dun. Lapen bang soa rong along mate patora rong along ke. Pininga sengkan si keceng si ketelon lang posi lamte nang pachini dun. Lapen bang soa jai megalong kabon timung pipen lamte ke paklang pon ke. Ilitum rong ke rong wop lapen jujuna long abang alir alon pen si ke klem ke dampu woi pit sitame. Penang alama bang ke jetan cimuma bang long le dat titi pusi lamte nang pachini dun ate kechu ki juna long bang supin so sarlo ke pregjam nang kok ya thesi pini thang achiklo ni phai siarnia bang ke carbining kan kimi arania long ning karong chipi pen supin so sarlo sitame jingki je than pame nang pupen ning karong chipi nang pupen rong asara long dam pen jingki je than che kroisi pini la bang so jai me ke de pont lapen bang so jai megalong lam the che paklang pon fu rong kerala pen chujuna long karbi pindeng sumpot besi dunangji athe karbi jutang jubat ke pavir nangne lapen non ke bang jilang seng kana bang ke am jose aleralon pipi ponje pan pustame jisi chedang pon bomji ya pan sta body pon bomlo kusi khrang kya thengno lamthi napaklang du news text report news supplies 24/7 Kasi nilitum pini thang tari isi rong isi rubisi cunang laso dai mek kideng pon ji bang ke anis nilitum si rong akang buralong bang lo kasi thang tari isi ke itum ningkan ki milo pot lasi itum rong ke rong obahut kusita me pinso arluso ke kichwa dim belek jam lasi kacithan nangji kacimum nangji alam sitame poan cithan cimum longle lasi la karbi ningkan kimia bang la soja mek deng pona angke la daga bang le ilitum iprang kimi nangji hiklem ke dam kuson maka paprang nangji cingwai cingsai longji pusi nilitum kang buralong hukum hangam lo lasi nilitum rong isi atumapan Idon pen nilitum kirung taong haru hini nilitum cirung pensi ini nilitum rong isi ladak non ningkan kimi daki deng dun lo lapen nilitum kanata kiculo lasi kiklem kapatir pike nili mena bangke kabon timung pilo lapen lapu niliri asang hutung deug lo lasi nilitum si pininga bangke kapatir pipon lo lasi keceng silang mah. Oh kiceng sila, lasi pining sing nilitum kiceng silo lasi. Aku muning abang ke ansu si le itum pithi ponang pusi nilitum dak cingwai cingsai pon lo. Sarik pator dan arong ta pator arong. Laban nang li arku bang pia pulon Rong sa. atau nang li tum pini ko pia thesi la bang lapusan kita London lo nang li tum. Nilitum je karbi atum pini. Nilitum ningkan kimi. Labang so tarik ke siar ni. Nilitum pator rong si. Je kacing wai. Nilitum rong si labang so tarik ke siar ni. Ajar den klupen iru ni apang cing wai lo. Je nilitum karbi atum ke tarik ke si la thang tarik ke si hilo nilitum karbi anikan kimi lo. Kasi labang so ni nilitum rong si dak don do pilit ni tumarong dapat orang ke masih ini sigat men cingwai cingsai si labang so ini katalon pon le eprang anso si ilitum kacetan kacimum pon misen pen labang so kacitong ahut ilitum thini cetan pon si eprang kuson si ke meima lai hui cetan pon nang kusi pini katalon along ilitum da kacitong Nang li tum kedam tangan ingkana lapusan talon pon verwa made pining pen si lapusan ke London ceng lo lapusan. nilitum kedam tangan kan an ke rong update pen non thang tari ke si katalon ke pini hilo ke ceng si le piningan ingka Pason si nang li tum long don ko andu jila da. don sok si kera isi Sabi nila bangso na nito bangso sa ajay may kideng panlong kumadam si patir pipon iglo. labang so arong along kat patir pipon ke nilitum ining ka chithi labang ke swallow hin pen si ining chithi alang litum si pangtang pon lo Pinyang tum bangso sengkan kimi ga talon do na puthak karbing long arada panang litum pen kepini ga pachini dun jilam thedum. karbiang long arad pan kapachini ponji ke nilitum efrang labang so karbiang long along karbi tum tarik si thang tarik si ke bang dua rong sitame labang so karbi tum ke talon pon rep
asonte ni litum dak patorong tan nang bor idul lo la si pini ni thang tari ke silong pang cheng dong lo la si arong tin phang tame ni ketum ini klong pen chun ling ri lo arong tin si tame la son ekrang karbi khai tum ching thur pot karbi khai tum pa phrang ponang pang thek lo karbi thang tari ke sige la so ni litum patorong penda kapang tang kono la si arong tin arong karbiang long arat arong tin pan chuning ri dong lo pa talon pon dia pan Sapinel tum labang so jai make deng pon long nang li tum rong si ka chingrum lo pot ku pi pialam ti sinan tum ka chan ka chimum pon iklo ini lada ke deni litum ka jethan ke de dak patora rong long litum eprang rong ke rong op chujun suku bia baru hajar akam sitame inkling sivet ke kam sivet litum thang chipu pe pin pen ka ta thurpak la pen pindeng sumpot karbia niom niti pulote litum ke karbia pindeng sumpot do litum pindeng sumpot ching thang si chujun suku rong ke rong op hempu pe akli long bia baru long sitame eprang pen an ke itum karbia niom nitia pindeng sumpot ching thang pen la so chitong si litum pa thang koning ku si thang Karbikur pho khang hria maya hin pen thongnok bia phan karcho sai kedeng pot nizang karbiang long dong kamukam rong sopia long karbikur pho khong hria mai pen patir pi ponsi bini thangthanga chikloni phai siar ni adapor phai narke prasiti molom pen karbi sengkan kini ku pache tondon si thongnok be mate hong terona phan karcho jai me kedeng pot lason si dong kamukam rong sopia long towar kok chikache tokalong thongnok bia kumlin along sitame thonga poho seleng pen kedang lok asona mung larponsi alir alon pipon rentilo lapen labang so ketelon ponolong thong terona purkimo sitame chithan pon rentilo lapen horbongar nam pupen sakhi milur kaisi ahai chu hangpon renti anparta non kebang jilang pen ke karbenglong autonomous council of functioning ri kadopon thi lasonsi karbenglong autonomous council ahin pen positame thangthanga chiklo niphai siar nia bangke karbi sengkan kimi lapen thongnok be mate thong terona me hangke thai karni pisi hok pon pen calendar alo holiday bang padopon bekdang ji puta terang kya thengno pen lampe teklang pon lason si non e prangke bang jilang pen ke abang pu tina tum pusitame lapuson karcho ponver chia phanta han pachini pon dongkamu campaign from Restaurant Report News Headlines 24/7 ini fu thong sarpo apan karcho nangkop alam thege la pulo ini fu thong sarpo ini fu thong nok deke ini tum kardia khai fan nang ka jokpun abang lo athe akop lithe long le kang du ba hot ba khai tu mate jomang ite tum ni tum khana chenek tik kualo walo ne ini tum ke hoki sum ini tum fan nanga chenek labang solo bangke ini fu thong nok de yong sia ve la lam si nar chap ni ki ko so ni tum kardia khai tu long de Lapusan khasna itu bandingkan bang talon bom atau bom ini fu thong nok de na ja pitun ki ba le sian kan bang ka ini tum 2005 pen ini am archo bom bang bom lo la si ini kan kimi dari isi mana ni phai isi por ni lo la so teng sen kan bang ka dong kon bom archo bom nang kop fu thong nok de asar bura amen ke la pulo ili fu thong nok de asar bura ke la ke on teron pulo la pen asar pia bang tarik di tarik ko pi ko tum do la sa ta hai bang ko ta me karik bepi pen karik ko pi bepi ko si ko ta la pen apo menta on pen si on pro kita la si polo si ero pernah perang malah masih ahok lupu di nam nang kok la si bong nok de apa ke karik bepi di nam nang kok jong nam nang kok ahok lo la bang ke ahok lo ni lipu dam itu mate tuni dam itu la dai tong kam kam pan bo along hain pu bon ke hai tu chairman hai chairman atau ana ni bukan ini nam pen sekarang bukan manten tadi alang itu arong kong tong kam kam is pal board ang kang along si lai lipu thong ya kunin gitu lasi ini tu marong kong nang parjap tam jong si ini tum jong si pan si piklar kle lotang te la ba cira tu tak masih ke tamtang lo non ke bang jiar ni alang itu makin pen jakau nang sirap dunang la so piklar bang ya alang itu
mate mo phi la so por uthai pon jo long prek si em thuji bahala anala mo kapre seta me non amat ke dere kon pede la pon tema daki tumar dombo ma jo bom nangi li tum jong si pek la klek kote ba khai tum dar de lan to kali Rangsina KCS unit a hinpen Kironia long Sengkan Kimi Catalan Port. Nizang Karbiang long Kironi High School Patru Klamalong Arnisia Parman Ason ke Patru Cepate Paman Pon. Labang so ke Patru Pon along Helang Pi Risoe Jang Aterang Rangsina KCS unit a hinpen labang so along Cepate Pon lake cricket Amrika Chibung lapen volleyball lapen Ason ka Cepate Pado Port. Labang so ka Cepate Pon along Alhisar Poman Pengpen ka Chetong Dun Kironi Sport Association sa Kongchun Bang, Avinas Bay Lapen Karangke Ben Ransing Teron, Sonjoy Killing Atum Chetong Dunsi, May RDP Dun. Labang Sopi, Rangsina KCS Unit, Amay Pu Rahul Pator Lapen Sport Association Kongchun Avinas Bay Ahin Pen, Karangke Ateng no Kanindi Panalam Hot RD Pontusina. Kironi Pen Sarhontero Report, News at 24/7. Kardom, ini Kironi mate Pelang Pi. Ingkar mi talon along dia kote to honta ni paman sore glo nang tu tanon pen lapen ada kabor ipon owi mi tu Rangsina KCS terang pen si kabor ipon si kata yan ta ni paman sore la lang konta si ningkarong lo pinison kerni long alang itu kabor ipon aja ini karbi ningkan gini ada sangkan gini katalon pomtek si ason tak si atau kan lo arong long pustami non ke banyak poro bangke ini tu karbi sangkan kini bang katalon bang ado red somte ningarong pardi akhirnya monet ilitun theglamu bo iluge 1 Januari pelonte last December ngedalo tangkang amiga 40 dundum setahala bang ilitum ci usi ilitum la last Januari pen la 1 February so angbong ansi ilitum bang 40 pen si next year ni bang ke 1 February mate thang ni fai siar ni bang ke ilitum pasom pathu cepati asom ningarong ben sila sisi pom nang po athema kapathu ge ilitum anu tinda lage pini kali je la pensil ilitum ke chureng kali stain tu physical mate ok pran han kapathu sono kapathu bang ke ok pran man nesen asi pini la bang so o ini tu materang han dihin dan ni ko mancuru Karbiang long raduan thasame ne sengkan ni kadong Niliman Thare Rahul Pator Nili dak pelangpi rong sopi ayung bong klembang lo amang ku mate presiden lo nili tum la aningkan wang son si thiu ke gali monsita masabe sta nili tum la ningkan wang son si piningta pining 2025 aningkan ta nitum ningkan ni sengkan kimi katalon deng po la pen nili tum son pathu bipon nilitum hormortar bang kadori do ikong man nilitum bang ili mena pathu bang bipon o bangun odelo ili metang karbi pathu bang pusita men nilitum si arleng pachingri pusita men nilitum so men pen pusita men nilitum pathu bipon lo nilitum teknologi mo news long setame nang itu bol patu teknologi cricket patu teknologi bol patu teknologi mana sini itu cingrum sih la so katalon nang pecun laben labuson labang son kapatu ningkan kuan lo bitang ningkan bangke an dui golo amat ang bong malom kang ton dui ko man non bang pangceng kontrol ningkan tom bitang nilitum mathapon iglo na penon nilitum la pelangpi riso ninsong bong stami nilitum youth form si la pelangpi angkang duan riso ninsong bong isi komiti salam nilitum perang mola so siding ponipan nilitum form ponipo salam ponipo bori pon